Saan eh? Unsa ka? Husgan ba? Saan yung isla guys? Uy, barakuda guys. Udang nga dako guys. Pagtagbaw sa tigbira. Sarang layo ako guys, dako guys Sang rayahon guys, igong mata guys, dili kabuhi. Kuha sabay. Kaya wag ako. What you think guys? What you think? Kuha ko'y sudlanan guys. Sa man ni ron guys. Sa ko man ibutang guys. Ay kadako. Ay, kadako yan. Wayag. Kuha, uy. Sa, ang taman ni pagkuhan guys. Sige guys, anya na guys ha. Ako kay guys, Wayag.